דער אייבערשטער העלפן מ'זאל פועל'ן אלעס גוטס, האב איך געטראכט אזוי, וואס מ'קען משלב זיין סוף מסכת יומא, מאך נישט קיין סיום יעצט, כ'האב נישט מסיים געווען מסכת יומא הלוואי, אבער מ'קען משלב סוף מסכת יומא לתחילתו, די מנהג איז דאך אז מ'איז מקשר די סוף מסכת אנפאנג, אנפאנג מסכת איז שבעת ימים קודם יום הכיפורים מפרישין כהן גדול מביתו, אז כ'רעד שוין נישט געווען א מנהג ביי אידן די ערשטע די נאכט פון יום הקדוש אסאך אידן פלעגן נישט אהיים גיין שלאפן, און קודש לה' די גאנצע 24 שעה. קען נישט פארלאנגען מענטשן דארפן זיין אויסגערישט שטייט אין ספרים מענטשן פלעגן אפילו שלאפן אין בית מדרש איז אבער דער כהן גדול פלעגט מען שוין זיבן טעג פאר דעם גאנץ עשרת ימי תשובה דער כהן גדול שוין געווען נישט געהאט שום שייכות מיט די משפחה געזיצן אין קודש קדשים אפגעשיידט און שטייט דער דער ראדאשיצער שטייט פלעגט גיין זיך געזעגענען פון שטוב שוין פון ראש חודש אלול פלעג ער זיך געזעגענען פון די משפחה געזיצן האט געהאט א שטיבל אין בית מדרש א פריוואטע שטיבל מ'זיצט דארט ביז נאך שמחת תורה, מ'קען זיך פארשטעלן וואס פרישות קדושים האבן געהאט די הייליגע טעג, מ'פארלאנגט נישט פון אונז די אלע פרישות, מ'פארלאנגט פון אונז די, מ'פארלאנגט נישט פון אונז די אלע תעניתים, מ'פארלאנגט פון אונז פשוט אביסל גלייבן אין אונזער תפילה, טאקע ווייל ס'איז א נידריגע דור, ס'איז א פשוט דור, אזא צובראכענע דור, איז אזוי חשוב יעדע קלייניקייט, אבער למעשה משנה הייבט אן שבעת ימים קודם יום כיפורים וואס איז פרישות מ'דארף האבן קודם יום כיפור, מ'דארף זיך פונעם פחד יום הדין, פונעם פחד פון פון די עבודה פון יום כיפור, און מפריש כהן גדול. די מסכתא ענדיגט זיך אמר רבי עקיבא אשריכם ישראל, גליקליכע זענט איר, לפני מי אתם מטהרים טמאים מטהר אתכם, וואס איז די שייכות? פון איינער דארף מען וויסן אז ס'איז א מורא'דיגע פחד, מ'דארף וויסן די כהן גדול האט זיך מפריש געווען, וואס איז אונז נוגע? אזוי איז די כהן גדול האט זיך פורש געווען, מ'דארף זיך עפעס מוסר הגיע מאכן, מ'דארף זיך אביסל ארויסרייסן פונעם גשמיות אין אזא הייליגע טאג, די אנדערע זייט אבער נאר מיט שמחה, כי אשריכם און בקיאות אשריכם ישראל לפני מי אתם מטהרים, מקווה ישראל לה', רבונו של עולם רייניגט ענק, רבונו של עולם וואסערע זכיה האט ער, וואסערע גליקליכקייט איז יום הקדוש, וואסערע גליקליכקייט איז ס'איז אזא הייליגע טעג, אונז ווערן מיר אויסגעוואשן פארן אייבערשטן, וואס דען? גלייבסט נישט? דארף מען דעם אליינס בעטן דעם אייבערשטן. עס קומט אזוי א מקוה זיי זעלבסט זאל פועל'ן אלעס גוטס. פון איין זייט דארף מען וויסן שובה ישראל עד השם אלקיך, מען דארף תשובה טון, מען קען צוקומען צו די העכסטע מדריגה, די אנדערע זייט, אמרו אליו כל תשא, ווען דער רבונו כך טוב, דער רבונו של עולם נעמט צו אלעס גוטס פון אידישע קינדער, יעדע נקודה וואס א איד טוט, יעדע תפילה, יעדע שטיקל, יעדע הרהור תשובה, א מענטש טראכט נאר איך וויל זיין גוט, נעמט דער אייבערשטער צו, דער אייבערשטער זאל העלפן, דער אייבערשטער זאל, דער אייבערשטער זאל העלפן, מען זאל זוכה זיין, ס'זאל ארויפגיין די תפילות לרחמים ולרצון, דער אייבערשטער זאל העלפן, מען זאל זוכה זיין, ס'זאל זיין שובה ישראל עד השם אלוקיך, מען זאל צוקומען ביזן אייבערשטן, ס'זאל זיך אויפברעכן אלע מחיצות המפסקות בין ישראל לאביהם שבשמים, מען קען אלעס דורכברעכן, אלע מחיצות וואס מען האט געמאכט א גאנץ יאר קען מען, קען מען די טעג דורכברעכן, מען זיצט סיי ווי אין בית מדרש, מען פאסט סיי ווי, צו אפילו א פרוי וואס גייט נישט אין בית מדרש, רבונו של עולם, דער רבי זאגט אז מען האט איינגעפירט דא אז מען ווארט נישט אויף יזכור, ווייל מען מאכט יזכור, כ'וועל אויסשטעלן דא בעסער, מען מאכט יזכור נישט נאכן, מען מאכט יזכור, מען פאוסט דא די יזכור איז אויסגעקומען אסאך פרויען האבן זיך אפגערעדט אז זיי ווייסן נישט ווען ס'איז זיין יזכור, זיי פרויען האבן דאך פארלוירן א טאטע אדער א מאמע, אליין, האט דער רבי געזאגט מען דארף זאגן פאר די אלע פרויען אז דער אייבערשטער נעמט אן די יזכור אינדערהיים אויך, מוז נישט קומען אין שול, מען זאגט א יזכור, ס'ברענט א לעכט, אפילו עס ברענט נישט קיין לעכט, מען זאגט דעם יזכור און מען יזכור אלוקים, און דער אייבערשטער נעמט אן ווי א מענטש איז, א מאמע איז פארנומען מיט קינדער, זי קען נישט זאגן יזכור אין שול, נעמט נישט דער אייבערשטער אן איר יזכור, ווי א מענטש איז, איך לא עלינו מענטשן זענען אין שפיטעלער, אין מקוה, דער אייבערשטער זאל ברענגען, דער רבי האט געזאגט נאך יארן צוריק, ווען ס'איז די מצב פון חולי ישראל נאך נישט צוגעקומען קיין קיין הונדערטסטל פון היינט, פופצן יאר צוריק בערך, ס'איז געווען דא, ס'איז געווען דא צוויי דריי מניינים אין קרית יואל, ס'איז געווען דעמאלטס צוויי דריי חולי ישראל, און געווען א מנין ביי איינער געהאט יענע מחלה ביי איינעם, זעהן נאך צוויי מניינים ביי איינעם אינדערהיים האט דער רבי געשריגן ביי שכונת דרשה היתקע שופר בעיר והעם לא יכלו, בלאז שופר אין די גאנצע שטאט, ס'איז דא אזויפיל חולים, דארף בלאזן שופר אין די גאנצע שטאט, ס'כאפט נישט קיין ציטער. פון דעמאלטס ביז היינט איז געווארן לא עלינו די שפיטעלער זענען פול מיט אידן, מ'האט נישט קיין השגה וואס דאס מיינט, די מענטשן האבן נאך די חוצפה צו זאגן ווייל דער עולם איז געוואקסן, איז געוואקסן די חולי ישראל, פראצענטועל, אלע זאגן זיי עס, דאקטוירים זאגן עס, די nurses זאגן עס, אז ס'איז עפעס גייט פאר מיט ענקער עולם, ס'איז אזויפיל חולי ישראל, אזויפיל נישט געזונטע קינדער, אזויפיל גיטין לא עלינו, רבונו של עולם, וואס גיטין ס'איז דא, כ'וויל נישט זאגן ווייטער וויפיל קינדער, בחורים מיידלעך גליטשן אראפ, ס'איז דא אויף וואס צו וויינען, ס'איז דא אויף וואס צו וויינען, מען שטעלט זיך יום הקדוש, מען שטעלט זיך צינדן לעכט, פאר איינעם וואס גייט גוט זאל ער וויינען כאטש פאר אנדערע אידן, אז ער זאל אפקומען מיט דעם, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל פועל'ן אלעס גוטס. דער אייבערשטער זאל העלפן, תפילה זאל נתקבל ווערן, רחמים ורצון, דער אייבערשטער זאל העלפן, מ'זאגט דאך א עקסטערע תפילה. אבער כל נדרי איז דאך עקסטער מתיר אפילו ווער ס'איז נישט ראוי, מיינט זיי נישט אין די מדריגה, אבער אמאל א מענטש טראכט ווער בין איך צו קומען אין שול אריין דאווענען, זאגט ער עקסטערע תפילה און מ'איז מתיר אפילו וועם וועם ס'קומט, אפילו וועם ס'איז נישט ראוי זאל אנהייבן זיינע תפילות, מאכט מען עקסטערע התרת נדרים אזוי בבית דין של מעלה בית דין של מטה אז יעדנ'ס תפילה זאל ארויפגיין, דער אייבערשטער זאל העלפן זיינע תפילות זאלן ארויפגיין לרחמים ולרצון, השיבה את עד ה' אלוקיך און די תשובה זאל שוין צוריקקומען ביזן אייבערשטן. אפשר העלפן מ'זאל גלייבן בכח פון אונזערע אייגענע תפילות זאל שוין זיין די גאולה שלימה במהרה בימינו, מ'זאל זיין האבן א גמר חתימה טובה מיט אלעם גוטן.